Кӑларма малла тӑсатпӑр. Утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейре ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗ. Ҫавна халалласа нумай ҫул пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсене кашни ҫул юратупа шанчӑклӑхшӑн орденпа чыслаҫҫӗ. Ҫак наградӑна Тӑвай районӗнчи Аввакумовсем те тивӗҫрӗҫ. Мӑшӑр камран ырӑ тӗслӗх илет тата ҫемьери юратӑва мӗнле упрать? Аввакумовсем патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Людмилӑпа Леонид Аввакумовсем 40 ҫула яхӑн туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Пур ӗҫе те пӗрле тӑваҫҫӗ. Пахчара ҫум ҫумламалла е картишӗнче выльӑх-чӗрлӗх пӑхмалла яланах пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ. Ҫемье тӑнӑҫлӑхне нумай ҫул упраса пурӑннӑшӑн Аввакумовсене кӑҫал районта юратупа шанчӑклӑхшӑн орденпа чыс тунӑ. Ача чухнех астӑвап, аттесем нихҫан та тавлашман, тӳпелешмен. Лайӑх пурӑннӑ. Пӗр-пӗрне уважать тунӑ. Эпиртен те хамӑр ачасене пирӗн аслӑ ӑрури ҫынсем пекех чипер йӗркеллӗ ҫынна сума суса ҫемьене хисеплесе пӗр-пӗрне юратса пурӑнма вӗрентнӗ хамӑр мӑнуксене, вӗсен правнукӗсене ҫавӑн пекех ваттисене хисеплеме, пӗр-пӗрне хисеплесе туслӑ, йӗркеллӗ пурӑнма сунатпӑр, вӗрентетпӗр. Ҫемьене упрама ашшӗ-амӑшӗнчен вӗреннине пӗлтерчӗ мӑшӑр. Дмитрий Ивановичпа Екатерина Яковлевна пӗрлешни кӑҫал 70 ҫул ҫитет. Вӗсем вӑрҫӑ хыҫҫӑн паллашнӑ. Дмитрий Иванович почтӑра ӗҫлекен ҫамрӑк хӗре пӗрре курсанах килӗштернӗ. Эпир пӗрле ӗҫленӗ те-ха, клубсене те пӗрле ҫӳренӗ. Вӑл мана килӗштернӗ, видимо, эп ӑна килӗштернӗ. Вот. Вара 1900 48-мӗш ҫулне 12 июля эпир поженились. Питӗ лайӑх ирттертӗмӗр туя. Ҫемье телейлӗ пултӑр тесен пӗр-пӗрне юратмалла, хисеплемелле, пур ӗҫре те пулӑшса пымалла, палӑртаҫҫӗ ветерансем. Лайӑх пурӑннӑ эпӗ вӑрҫман, каламан, паҫӑрах каларӑм, что эп матсӑм каласа хама вӑрҫнине астумастӑп. Ман ҫине алӑ хуман нихҫан та. Эпир яланах дружный пулнӑ. И халь дружный пурӑнатпӑр. Сумлӑ мӑшӑр пӗрле пысӑк ҫурт лартнӑ, виҫӗ ача пӑхса ӳстернӗ, вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Аввакумовсене Тӑвай районӗнчи Хисеп кӗнекине икӗ хут кӗртнӗ. Леонидпа Людмила вара хӑйсен пӗрремӗш наградине тивӗҫнӗ. Кашни уява Аввакумовсен килне ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Йышпа ӗҫлеме те, кукӑль ҫиме те аван теҫҫӗ ҫемьере. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Оксана Замятина, Владимир Синдеев.